Ha'u, nu'udar ita hatene dehan COVID ne'e buat ida pandemia, mundu tomak sente no mundu tomak koko ida-ne'e. Ha'u hanoin WHO hasai ona ninia standar, oinsá mak prosesa. Iha, se ha'u entende didi'ak, ida dezastre ne'ebé masivu liu mak ita bá lori hanesan tau iha Metinaro. Mas ida be fulan ida ida, fulan tolu ida, ita lori prosedur normál, respeita ita-nia tradisaun, respeita ita-nia lisan, i sobretudu respeita dignidade da pessoa humana. Enkuantu prinsípiu ida-ne'e ita la tau, ha'u hanoin ita la bá fatin seluk. Uluk nanain ita tenke ser iha prinsípiu hamutuk. WHO klaru tebetebes. Ita-nia kazu iha Timor ne'e la'ós ida be dala ida mate mai 1000 para ita halo drama boot hanesan iha Metinaro. Ida-ne'e ita bele halo standar normál, i mundu tomak halo hanesan ne'e, tanba sá mak Timor tenke ser halo ketak-ketak. Segundu, ba ha'u hanoin katak iha momentu ida-ne'e teste ba ita hotu. Maun Xanana reprezenta ema ida ne'ebé iha korajen atu ita loke buat hotu-hotu, ita brani ka lae. Hanesan Ebit G. Ade dehan katak kita mesti telanjang dan benar-benar bersih. Ida-ne'e momentu. Se ida-ne'e mak ita la hakat liu, ita la foti solusaun. Terseiru, ha'u hanoin buat ida ne'ebé importante é ke ita hatene rona. Ha'u ohin sengaja porque servisu iha fatin seluk hotu ona, ha'u mai tutur rona. I ha'u partilla ho maun boot Xanana, nia konta, fó ninia vizaun, i sobretudu fó ninia sensibilidade. Ida-ne'e importante. La'ós ita-nia kakutak de'it, mas ita-nia sensibilidade. I se buat ne'ebé, jestu ne'ebé maun boot halo ne'e, hatudu duni katak povu hotu-hotu ida mai tanis ba nia, ida mai ko'alia ba nia. Neste momento, povu tomak hakarak ko'alia ho ninia fuan, ko'alia ho nia sentimentu. La'ós ko'alia ho lei, la'ós ko'alia ho gesi. Bele ita tau lai gesi ho lei. Neste momento ita ko'alia ho fuan. Mai ita onestu, ita sinseru, no ita brani haree ba verdade. Se ida-ne'e labele, ita rezolve hamutuk. Timor ita hotu nian, la'ós komu boot ne'e boot nian, ki'ik ka lae. Momentu ida-ne'e ita presiza sinseridade, ita presiza ne'e. Portantu, ha'u-nia hanoin katak pontu tolu ne'e importante, tuir standar internasionál. Se standar WHO dehan katak hakoi mate ida-ne'e tuir ona regra, tenke ser nia família bele urus, naran katak dezinfeta, tuir prosedur, tuir de'it ida-ne'e. Ita labele hakarak atu kejar, nusá? Kejar ninia, atu hetan ninia númeru atu atinje ita-nia projetu, la loos. Ita respeita malu, signifika respeita ema ne'ebé iha susar nia laran i labele aproveita situasaun. Ikus liu ha'u dehan buat ida. Atu mate ba COVID fali ka, atu mate hamlaha fali ka, atu mate ba inundasaun, ema mate ne'e ema mate. Labele hatete fali dehan infelizmente. Tanba sá mak tenke ser dehan infelizmente? Ha'u la sente katak ida-ne'e portugés ne'ebé di'ak. Para ema mate COVID ita dehan infelizmente. Ema mate inundasaun 40 ka 20 ka 30, 40, ema mate tanba hamlaha ita husik normál de'it, ne'e la loos. Portantu, iha kazu ida-ne'e ha'u apela, sobretudu ba sira ne'ebé kaer governu, atu iha sinseridade, iha onestidade. Porque buat ne'ebé ita hatudu loroloron ba povu, ita hatudu loroloron ba ita-nia nasaun, ita bele uza lójika to'o iha ne'ebé, mas enkuantu povu hanoin katak ida-ne'e la tama sira-nia fuan, atu esplika halo nu'usá mós la tama sira-nia ulun. Primeiru estar, saida mak ita halo ne'e la tama iha povu nia fuan. La monu iha povu nia laran, signifika la monu povu ne'e, ha'u mós povu hotu. Ha'u la'ós ketak, ha'u ema Timor, ha'u povu hotu. Kuandu la monu ba ha'u-nia laran, ema barak nia laran, ne'e atu ita esplika ba ema nia kakutak mós la bá. Ke ida-ne'e ita-nia fuan mak taka. Tantu Prezidente da Repúblika, liuliu Prezidente da Repúblika, ho Primeiru-Ministru no Prezidente Parlamentu Nasionál, imi na'in-tolu, neste momento, última palavra iha imi na'in-tolu nia ibun. Se hanoin katak imi na'in-tolu labele hasai última da palavra, prontu, ita hatete ba povu, ami-nia tempu to'o ona iha ne'e, ami ita buka dalan foun, hanesan Alkatiri dehan paradigma foun, ita koko took paradigma foun. Labele dehan tiha paradigma foun, depois saida mak paradigma foun, ita la konsege esplika, satán realiza saida mak paradigma foun. Ha'u hanoin katak solusaun ne'ebé Alkatiri fó ne'e di'ak. Paradigma foun. Agora, saida mak paradigma foun, oinsá mak paradigma foun, hein Alkatiri mak dehan. Para dehan hanesan, para dehan iha ita-nia lideransa na'in-tolu presiza atu iha última palavra ba situasaun ne'e, iha situasaun. Mais ou menus, a última palavra ne'e, oinsá para atu nune'e, entrega ba Bolsonaro nia família, ka? Não, mas última palavra ida de'it. Standar WHO dehan ida-ne'e bele lori ba família. Standar WHO, la'ós ida-ne'e standar ha'u-nian. Iha website WHO ne'e hakerek klaru ida-ne'e bele lori ba uma. Porque iha be Europa, iha Amérika, iha fatin hotu-hotu ne'e, 1000, 2000 mate dala ida, mak hatama dala ida de'it. Mas ida-ne'e ida de'it. Ne'e ninia standar ketak. Signifika katak parte igreja mós apoia katak standar husi, tuir standar husi, ya. Kuandu temi igreja, dehan ba bispu na'in-tolu, ha'u la'ós bispu. Sin, sin. Ha'u ko'alia nu'udar sidadaun Timor, sarani katóliku, kebetulan padre, so ha'u la reprezenta Igreja Katólika. Ha'u la reprezenta Igreja Katólika, ha'u ko'alia nu'udar timoroan, nu'udar sarani ne'ebé sente hamutuk ho ema. Ha'u la ko'alia nu'udar padre. Oinsá ita haree agora matan ne'e liu ona 24 horas. Hanesan baibain karik oras ne'e ita foin, maibé liu ona 24 horas. Tanba ne'e mak ha'u dehan sensibilidade. Tenke ser sira be kaer buat ne'e iha sensibilidade atu sira mak tenke ser fó hatene ba be governu atu foti ona desizaun. I lalika ona foti desizaun porque ninia regra iha ona. Regra iha ona dehan katak 24 horas liu ida-ne'e i sobretudu WHO dehan duni ona, ha'u lee iha website dehan la iha problema, lori ba família la iha problema. La iha problema. Ya. Oke, obrigadu. Obrigadu, Pak.